Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар Амма Абаҕатыгар саһыл сыһыы муустаах оборонатын кыргыһыыта гражданскай сэрии бүтэһиктээх киирсиитинэн биллэр. Быйыл саһыл сыһыы муустаах саадата түмүктэммитэ 100 сыла бэлиэтэнэҕэ. Аммалар бу манна үрдүк тэриниилээх бэлэмнэниини ыыта сылдьаллар. Ол курдук Абаҕа сиригэр-уотугар барыта 14 сэрии буолан ааспыта. Олортон саамай улаханнара саһыл сыһыы муустаах асаадата гражданскай сэрии бүтэһик кыргыһыыта. 100 сыллаах даатаҕа улууска анал хамыыһыйа тэриллэн, бу алааһы чөлүгэр түһэриигэ история кэрдиис кэмин кэпсиир мемориальнай комплекс тутуутун ыытыа, Саһыл Сыһыы алааһын бүүс-бүтүннүү оччотооҕу кэмҥэ буолан ааспыт муустаах оборуона кыргыһыытыгар холоон, үтүгүннэрэн оҥоро сылдьаллар. Бу улахан үлэни Уран дизайн студия сүрүннүүр, историческай комплекс биллэн турар, кэнчээри ыччакка, ыалдьыттарга история чахчыларын кэпсиир, көрдөрөр биир улахан түмэлинэн буолуо. Билигин урукку уруккутур түстэйиэххэ наада саал сыһыаны. Онон буллаҕына билигин дьон-сэргэ кэллэҕинэ бу 1925 сыллаахха саал сыһыы алааһа хайдах буолбутай уонна бу сэрии хайдах түмүктэммитэй туһунан бу 1925 сыллааҕы тэрээһини төттөрү аҕаламмыт көрдөрүөхтээхпит диэн. Онон биһиги бу абаҕалар этэргэ дылы бу күнү уонна бу сылы кэтэспиппит ыраатта бу 100 сыллаах юбилейдаах тэрээһини. Онон бу тэрээһин уопсайынан бүтүн республика, бүтүн Россияҕа биллиэхтээх диэн уонна бу тэрээһин хэптээхтик барыахтаах диэн.